Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Kaipholangso waterfall along hanging bridge kahingno parpik ajok kejui kelang atum kateroi a-ok chikomrom pensi teroi nangkoklo. Isi alangsun mate waterfall along pulote kepangthir pen chenglok kopi pisi kahingno ma lake waterfall committee atumsi chelangpon nangpo. Lalo pulote waterfall mate langsun ansose si kejui kelang aning kehang arat atum ta aphi-ong aphai nangbatbompo lapen aning sambompo. Kejui kelang atum aphai jongsi nangbatbom pulote revenue mate medu kelongpon ta nangbat muchotpo. Bonta lang-iktha bangso dolong mate hanging bridge aphan. Lake Duarbagori constituency angkang along kedo nongnam kachethang klong Kaipholangso waterfall mate langsun along kedo hanging bridge lo. Bangso Kaipholangso alangsun kelangdamji aphan anam pinangji. Sitame kepangthir asai keklemkledet lake kejui kelang atum ning kangsamse dokokpo. Hanging bridge anta kahingno lap ajok kejui kelang atum kevang penang an kesung donanglo. Athe hanging bridge along kateroiji aphan kaphere dolo pusi kejui kelang atum penang an ningjepon rinti. Lasi revenue ke-en pen amethang ale aphan chematharong pulote langsun along ke ingram chai asonsi chemandetpo. Lapen waterfall committee atum pen ardi kepipon abangke kenangsotlo puta havar arat lapen kejui kelang atum pen ningjepon rinti. News report, Karbi Anglong Live.